Чӑваш Республикинче паянпа ыран Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин экономика политикипе предпринимательлӗхе тата инновацие аталантарассипе ӗҫлекен комитетӑн анлӑ ларӑвӗ иртет. Субъектсенче пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе пулӑшу кӳрес, бизнес-пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе тӗл пулас тӗллевпе ларӑва регионсенче ирттерме йышӑннӑ. Чӑваш Ен бизнеса аталантарас енӗпе юлашки вӑхӑтра чылай кӑтартупа малтисен йышӗнче. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулмалла. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулсерен тухакан Ҫырӑвӗнче каланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳснине каларӗ. Кунта 5 ют ҫӗршыв предприятийӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр Раҫҫейшӗн ҫӗнӗ шутланакан пысӑк технологиллӗ темиҫе производство уҫӑлчӗ. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Чӑваш Ен бизнеса тытса пымалли чи меллӗ субъектсен шутӗнче пулнине асӑннӑ. Инвестици климачӗн кӑтартӑвӗпе вӑл 9-мӗш вырӑнта. Ҫитӗнӳсем татах пур. Коррупципе кӗрешессипе те республикӑра курӑмлӑ утӑмсем тунӑ. Чӑваш Енре инвесторсем валли промышленноҫ предприятийӗсене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑтлӑ та меллӗ условисем йӗркеленӗ. Михаил Игнатьев юлашки 5 ҫулта пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталанма патшалӑх енчен 1 миллиард ытла пулӑшу кӳнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулсенче хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан 10 производство хута каймаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Ларура республикӑри предпринимательсен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков бизнес аталаннӑ чухне административлӑ чӑрмавсем пулманни пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Тӗлли-паллисӗр тӗрӗслев ирттермелле мар, бизнесменсен ӗҫ тухӑҫлӑхне чакармалла мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.